ကျန်းမာမာရှိသော ခံယူပါ ပို့စဉ်ကသို့ ဟူသည်နှင့်အညီ ဦးဇင်းတို့ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့တတွေ မကျန်းမာခြင်း ဖျားနာခြင်း ဘေးတို့ကနေ လွတ်ကင်းနိုင်ကြစေရန် ယီသံသမှုအာရုံပြုလို့ ဦးဇင်းက မေတ္တာကရုဏာ ရှေ့ထားကာဖြင့် ပို့စဉ်ကသုတ် ငါးသုတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပါရိက္ကမသုတ်ခေါ် သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ ပို့စဉ်ကသုတ်။ Tatthime bhikkhave bojjhaṅgā bhāvitā bahulīkatā aparaṃ paraṃ gamanāya saṃvattanti. Katame tattha? Satisampojjhaṅgo, dhammavicayasampojjhaṅgo, vīriyasampojjhaṅgo, pītisampojjhaṅgo, passaddhisampojjhaṅgo, samādhisampojjhaṅgo, upekkhāsampojjhaṅgo. Ime kho bhikkhave satta bojjhaṅgā bhāvitā bahulīkatā aparaṃ paraṃ gamanāya saṃvattantīti. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, atthāya itarā pajā tīramevānudhāvati. Sesā kho sammadakkhā te dhamme dhammānuvattino. Te janā pāramessanti mesu deyyaṃ suduttaraṃ. Kaṇṇaṃ dhammaṃ vippahāya sukhaṃ bhavetha paṇḍito. Oghā nokāmāgamma viveke yathā duramaṃ. Tatra virattimisseyya hitvā kāme akiñcano. Pariyodapeyya attānaṃ cittaklesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sabbacittāni subhāvitaṃ. Āṭānapaṭinissaggenupādāya ye ratā. Khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Parikkamasottaṃ niṭṭhitaṃ. ပထမ ကိဠာဏသုတ်ခေါ် မဟာကဿပ ပို့စဉ်ကသုတ်။ Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahākassapo pipphaliguhāyaṃ viharati ābādhiko dukkhito baḷagilāno. Atha kho bhagavā sāyanasamayaṃ paṭisallāna vuṭṭhito, yenaāyasmā mahākassapo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ etadavoca: Kiñci te kassapa khamanīyaṃ, kiñci yāpanīyaṃ, kiñci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ, baḷā me dukkhavedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Sattī me kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katamidattha. Taṭisaṃbojjhaṅgo kho Kassapa mayaṃ sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasaṃbojjhaṅgo kho Kassapa mayaṃ sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasaṃbojjhaṅgo kho Kassapa mayaṃ sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisaṃbojjhaṅgo kho Kassapa mayaṃ sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisaṃbojjhaṅgo kho Kassapa mayaṃ sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisaṃbojjhaṅgo kho Kassapa mayaṃ sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsaṃbojjhaṅgo kho Kassapa mayaṃ sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho Kassapa satta bojjhaṅgā mayaṃ sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Daggaṃ bhagavā bojjhaṅgaṃ, daggasugatabojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā mahākassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandati. Uddehi cāyasmā mahākassapo dhammā ābādhā, tathāhaṃ pahīno cāyasmato mahākassapassa so ābādho ahosīti. Paṭhamagilānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dutiyagilānasutto, mahāmoggallānabojjhaṅgasutto. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahāmoggallāno gijjhakūṭe pabbate viharati ābādhiko dukkhito balagilāno. Atha kho bhagavā sāyanasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito, yenaṃ āyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā pañcasate āsane nisīdi. Nisīdi kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca. Kiñci te moggallāna kamaṇīyaṃ, kiñci yāpanīyaṃ, kiñci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante kamaṇīyaṃ na yāpanīyaṃ. Balā me dukkhavedanā abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Sattī me moggallāna bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame sattā? Satisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayā sambojjhaṅgo kho moggallāna, mayaṃ dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho moggallāna, mayaṃ dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho moggallāna, mayaṃ dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho moggallāna, mayaṃ dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho moggallāna, mayaṃ dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho moggallāna, mayaṃ dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho moggallāna satta bojjhaṅgā, mayaṃ dhammaddakkhātā bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Sakka bhagavā bojjhaṅgā, sakka sugatabojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmantā moggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandati. Uttariṃ cāyasmā moggallāno dhammā ābādhā, tatthaṃ pahīno cāyasmato mahāmoggallānassa so ābādho ahosīti. Dutiyagilānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tatiyagilānasuttaṃ, suddhābojjhaṅgasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Atha kho āyasmā mahāsuddho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmantaṃ mahāsuddhaṃ bhagavā etadavoca: Paṭippantū taṃ suddhā bojjhaṅgāti. Satīme bhante bojjhaṅgā bhagavatā dhammaddakkhātā bhāvitā bahulīkatā paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammaddakkhāto bhāvito bahulīkato paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. သမ္မာဒိသံဗောဇ္ဈင်္ဂော ခော ပတ္တိ ဘဂဝတော သမ္မာဒက္ခာတော ဘာဝိတော ဗဟုဠီကတော အဘိညာယ သံဗောဓာယ နိဗ္ဗာဏာယ သံဝတ္တတိ။ ဥပេက္ခာသံဗောဇ္ဈင်္ဂော ခော ပတ္တိ ဘဂဝတံ သမ္မာဒက္ခာတော ဘာဝိတော ဗဟုဠီကတော အဘိညာယ သံဗောဓာယ နိဗ္ဗာဏာယ သံဝတ္တတိ။ ဣမေ ခော ဘဒ္ဒေ သတ္တဗောဇ္ဈင်္ဂာ ဘဂဝတံ သမ္မာဒက္ခာတာ ဘာဝိတာ ဗဟုဠီကတာ အဘိညာယ သံဗောဓာယ နိဗ္ဗာဏာယ သံဝတ္တန္တိတိ။ တက္ကသုဏ္ဍဗောဇ္ဈင်္ဂာ တက္ကသုဏ္ဍဗောဇ္ဈင်္ဂာတိ။ Idamavoca yasmā suṇḍo samaṇuñño satthā ahoti. Uṭṭahi ca bhagavā dhammā ābādhā tathāpahīno ca bhagavato so ābādho ahotīti. Tatiyagilānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်၌ လာရှိသော ဗောဇ္ဈင်္ဂသုတ်ခေါ် သဗ္ဗဗောဇ္ဈင်္ဂသုတ်။ Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenābhimaddane bujjhitvā ye cime sattā tibhavā mutto gotama ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sabbabojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။